Saudara pendengar, saudara pendengar, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya, hutan rimba tempat tinggalnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Gede ambek. Kenapa lo? Nih dia nih tukang ngomong. Gua bilang gede ambek kenapa ketawa ketiwi lo? Nih dia nih. Waduh bener lo jagoan. Gua jagoan lu nggak tahu gua. Emang. Gua keluar dari rumah gua pelatat plotot ngeliatin gua lo. Emang gua pacar lo? Oh. Jangan ngikutin kalau gua ngomong. Aku. Gua gamparin pindah agama lo. Gampar pindah agama. Siapa namanya lo dia lo? Hah? Dia siapa namanya? Dia. Iya. Dulu kuli. Oh dulu kuli. Iya. Iya namanya siapa? Iya kepala kuli. Iya. Oh kepala kuli. Rahmat. Oh namanya Rahmat. Iya. Kemarin katanya si tamat lu. Jangan ngeliatin gua apa yang ujung nanti. Ngapain ngasih perut lu? Kebal kebal. Emang gua apaan dikasih perut lu? Emang gua pasukin lu dok golok gua dok. Iya, waduh. Bahaya nih golok. Bahaya. Kalau bisa gua keluarin bisa kemana-mana dok. Bener. Gua pasukin lu dok. Iya. Waduh. Untung kagak bahaya nih dok. Waduh. Gua lupa dok. Gua baru ingat. Oh iya iya. Kenapa? Golok gua ada namanya. Oh, ada namanya. Ada namanya. Kalau kagak gua sebut namanya nih golok kagak bakal mau masuk dok. Oh, begitu ya. Pengen tahu namanya siapa golok gua? Siapa namanya? Namanya gua kasih masuk ya. Waduh, iya benar juga. Lah, masuk apa kata gua? Iya. Pusing dok, kepala gua dok. Kan jagoan pusing. Pusing, gua juga bisa pusing kepala gua. Nah, kenapa begitu? Mikirin calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Punya gua calon mertua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso ya? Si Sukma itu mah bego. Dia setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin baik mah ya nggak apa-apa. Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Gimana? Nyawa rasudi, dengan uang perempuan, maning maning maning, maning maning maning. Waduh, iya, waduh, benar. Udah dikira gua biduan kali mah. Iya, yang dikatakan si Arjun, jago, rampok, begal, perkosa, udah menjadi pekerjaan. Ini belum tengok pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawan. Limbak limbak. Jangan sering. Gua tahu pikiran gua lagi bimbang hari ini. Kalau nggak melang-melang, ngeliatin gua loh. No, siapa no? Yang kayak ayam makan karet ke cendeluk kayak itu. Siapa tuh? Bang Joni. John. Kayak makan karet ayam cendeluk aja loh. Ngeliatin gua loh. Kang Promong lagi ya. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Anjing keren. Berangkat ke sarang tengok rumah tangganya. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah tukang panggung nih bilangin besok. Kabarin orang semuanya. PA juga. Siapa nih? Manggung, lagi nganterin bocahnya mau pipis. Maceplek tersebut anak dari hutan rimba gegobrok tersebut rampok begal maceplek punya pekerjaan tukang es, tukang cincau, tukang ikan lauk, lain tukang dari segala tukang. Ngaku ya? Lah iya. Yang namanya Maceplek pikiran lagi bimbang nih hari. Sebelum Maceplek berangkat samper pimpinan Bang Bose tunggu pandekawan si Arjun namanya. Mau coba uji pendapat kedor bumi. Lempar kepelan bagaimana mestinya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Anjing. Yakin. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, keluar lo. Jangan itu aku. Gua sampai. Masukin golek lo. Jago sama golok juga takut. Jom. Apa lo? Gua. Sampai lo. Sampai gua. Gua kira siapa lo? Kawan lo. Untung lu nyaut. Nggak nyaut putus ceker lo. Banyak pikiran amat kayaknya lo. Bawa bini lo. Bawa bini. Itu si Rukiah. Aja. Ucapin dulu dari kawan kita. Ucapin dan diem aja lu. Punya kawan. Itu Pak Hajat. Oh, Bapak Hajat. Bapak saja Samin. Ya dia mah kawan sama gua. Nontar lagi Bulana Bunjong. Udah pada siapin? Nontar lagi Bang Jimmy Gunawan. Iya, udah pada nyiapin. Lu sebutin aja atuh orang mari pagi. Buset, dia ngabsen ke anak sekolah. Ucapin makasih. Ucapin terima kasih buat Bapak Saiful Hajat tuh. Iya, biar barokah pestanya. Biar barokah, biar banyak rezekinya. Biar sehat. Amin. Biar habis pesta bebelian. Amin. Bebelian apa lu? Apa aja yang dibeli. Mau terasi, mau garam, yang penting dibeli. Minta-minta mau pembelian tanah, motor. Mek. Gua mau bacanya di belakang doang, Mek. Mek, maaf, Mek. No, bini lu, no. Itu bini lu bukan? Lah, gua mau nggak ngaku. Kata gua itu bini lu si Rokia. Siapa namanya? Rokia. Oh, Rokia. Iya, biasanya dia mau pipis di depan. Belum pengen kencing, ntar kalau udah pengen kencing baru di depan. Gua udah ngeri aja pugu kalau ada dia. Kemarin bobo sih ini. Kata dia pas begitu, aduh dia nggak tahu. Coba lihat itu depan ada yang basah kagak itu? Pak Jago. Ya. Ada yang marah tuh di dalam. Siapa yang marah? Juru tulis Acip. Emang dia mantannya si Acip? Cip, emang si Rukia mantan lu Cip? Hai? Katanya kebayang-bayang sama kumisnya. Bisa. No, lihat no. Anteng dia mama makan. Anteng. Coba lu kagak bisa diem lu mah. Makanya kalau punya bini yang kayak gitu anteng. Oh, kalau punya bini kayak dia. Kayak dia. Emang kenapa? Anteng sama kalau diajak nonton lenong deprok di depan. Deprok iya. Anteng jajan kagak, ngerokok kagak, minum es kagak. Iya, ngambilin cuma. Yang ada air dibuangin di depan panggung sama dia. Seneng dia mah hidupnya nggak kayak lu. John. Iya. Yang namanya kita seorang jawara. Betul. Lu sekarang begini John. Iya. Datang ke rumah tangga gua bentangin, bicara apa adanya di dalam hati lu, kekurangan lu, kebesaran lu. Oh, jadi lu mau tahu? Ceritain di depan gua. Ini begini, Play. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau minta pendapat sama lu nih malam. Pendapat apa? Bagaimana biar nih malam kita keluar, kita bisa dapet duit. Soalnya kantong gua udah pada kosong. Jadi masalah lu datang ke rumah tangga gua cuma duit. Kekeluhan gua di duit. Duit kekeluhan lu. Benar. Gua tahu lu. Iya. Makanya lu datang ke rumah tangga gua kekeluhan duit. Ini hari apa? Hari Sabtu. Besok Minggu. Besok Minggu. Senin udah wayah bini lu bayar yayasan. Bayar apa? Yayasan. Lah makanya lu datang ke rumah gua kekeluhan lu duit. Iya. Ya masalahnya bini lu tuh rakus. Senin, Rebo, Selasa sampai ke Kemis diambil. Iya juga, benar juga ya. Emang duit bini lu pakai apa itu ngambil yayasan? Oh, pakai daun kali kata dia mah. PA lu. Lu emang bini lu kagak sekolah? Bini gua sekolah. Sama sekolahnya ngerumung. Kan sekolah ngerumung. Atau ngerumung sama ibu-ibu. Setiap balik, setiap lapak ngerumung. Rebo pindah di Ibu Ono. Senin pindah di Ibu Anu. Oh, pindah aja sekolah. Sekolahnya bergilir bini gua mah. Bawa bukunya kecil. Oh, bawa bukunya kecil. Kecil sekolahnya pakai berjanji. Sekolah apa pakai berjanji? Nah, sekolah milenium zaman sekarang. Bagaimana dia berjanji? Kalau nggak berjanji nggak cair. Oh, kalau nggak berjanji nggak cair. Nah, iya sekolahan sekarang mah. Apalagi suaminya nggak tanda tangan, nggak cair. Oh, kalau suaminya nggak tanda tangan, nggak cair, nggak bakal cair. Salah satu temennya nggak datang, nggak cair. Temennya nggak datang aja nggak cair. Nombokin mulu jigo tiap hari. Aduh, sengsara sama temen itu. Lempok pada tertawa, orang mari mah nggak ada. Ada kok. Banyak. Hah? Banyak. Banyak kok. Ah, kagak. Oh, bohong nih Mpok nih, di kampung ini mah nggak ada yayasannya Po ya. Yang ada MBK. Iya sama kok di kampung saya sama. Kampung Buok. Nih bini dia nih. Sama bini lu juga berteman sama bini gua. Paling rakus Po. Waduh, bininya mending bener Po, bibirnya retak. Hilang ngambil yayasannya deres. Kata gua, bini begitu masih dipiara lo. Kemarin gua sampai ke rumah lo. Oh, kemarin lo sampai? Lo nggak ada. Kemana lo? Oh iya, gua lagi pergi kemarin. Tinggal bini lo. Gua ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam Po. Waalaikumsalam. Ada bini gua tuh. Kata bini lo. Iya, ada retak. Ya orang bini lo mau bibirnya retak nggak nyambung. Gua nanya, Po. Arjun mana? Ngempanin apa lo? Kalau kata orang yang normal, lo di belakang lagi ngempanin bebek. Kalau kata bini gua? Ya orang nggak rata bibirnya. Terus? Gua tanya. Iya. Pok, ngomong-ngomong lama udah berumah tangga sama Arjun. Udah 12 tahun bang. Punya anak berapa, Pok? Punya anak 2 saya katanya. 2 tuh. 2. Ya. Baru bisa apa kata lo? Yang satu dilulus kelas 6. Iya benar, emang gua benar kan? Benar. Yang satu sapian tuh umur 2,5 tahun. Kata orang benar, orang normal noh baru 2,5 tahun baru bisa ngesot. Bisa, orang normal berhubung bini lu nggak rata. Retak bibirnya. Retak. Ya. Paham? Iya udah paham. Udah bini begitu mah jual habak noh ke si Wira noh. Loh, bini gua nggak ada yang benar, ini satu kagak bener. Udah sekarang mana Jun? Iya bagaimana? Kalau memang kekeluhan lu, iya, masalah uang hari ini. Benar. Gua curiga Jun, gua lagi ngomong mata lu burak-birik ke sono. Enggak, gua lagi pelatat, lagi ngeliatin si Rukiah lu. Ini. Sekarang beda nih Jun. Iya. Kalau emang kekeluhan lu masalah duit. Benar. Gua nggak bisa ngebentangin. Oh, maksud lo? Bisa kita cari uang berdua. Iya. Tanpa sepengetahuan Bang Bosek. Betul. Tapi kan kita seorang anak buah. Bang Bosek pimpinan kita. Kalau terjadi apa-apa kepada kita, apa yang terjadi? Malu Bang. Malu Bang Bosek. Sekarang jangan lama di rumah tangga gua. Oh, kita berangkat ke rumah Bang Bosek. Berangkat ke tempat Bang Bosek. Ayo dah. Ayo. Berangkat. Oh, yang tompelan. Siapa yang ngomongin gua jodoh? Baru keluar ngomong begitu. Siapa? Itu orang pada ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Dia bilang. Iya. Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua kepret lu sampai ke kampung Melayu lo. Waduh, lumayan gak berobos. Gua ganteng begini. Ganteng. Gua ganteng begini kayak bintang film India. Orang banyak ini dok. Banyak nonton Leno. Ada ini janda, ada janda. Ada. Ada. Yang perawan ada perawan. Ada. Ada. Paling banyak. Yang nenek-nenek ada nenek. Oh, lebih banyak lagi. Nenek-nenek ada. Ada. Gua nggak suka sama perawan sama janda. Gua mah sukanya sama nenek-nenek gua mah. Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Ping diincer nenek-nenek. Bini gua 12 nenek-nenek lu. Lu belum tahu aja lu legitnya sedotannya nenek-nenek lu. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotannya. Bagaimana? Kalau ditekan ngelapot, dicabut ngikutin. Mulur ya. Kayak dodol ceduk. Kayak dodol ceduk, lu tahu dodol ceduk lu. Nih, orang Ciledug nih. Ini? Iya. Cemburu sama gua lu. Serokia kalau lu bawa-bawa dong. Orang udah 4 bulan nggak tanggung jawab lagi. Yo boy. Boseh namanya hutan rimba tempat tinggalnya. Perbuatan si Boseh. Egar rampok perkosa nih buatannya. Baik ini hari. Sebelum kawan sampai, kir pendapat bagaimana mesti. Tunggu kawan siapa yang sampai. Bagus jentitan lo itu. Apa? Itu barusan lo jago ngentit begitu. Lah emang kenapa? Buset, dengan malu-maluin temen aja lo. Emang jalan gua kenapa ada yang salah? Emang jalan gua? Gua mau nanya dah, emang. Kan nanya ke situ-situ. Kemarin gua dapat kabar malu bekas cokek sewan. Cokek Cingwani. Aduh, Cingwani mana lo? Ono Kampung Gusti. Loh, itu jalan jago pakai ngentit begitu kayak bebek versi. Lah emang kenapa? Lo pasang dada tegak. Jalan aja permasalahin lo. Nih udah sampai. Mana? Tuh rumahnya Bang Bose. Ini rumah Bang Bose. Jelek amat rumahnya. Lah bagus-bagus amat yang namanya di hutan. Iya juga ya. Ini pimpinan tinggal pimpinan. Pimpinan tinggal pimpinan. Kalau misal kata keluar, nih kita sekedar menghormatinya, pukul. Oh, kita sekedar menghormati. Waduh, sampai kayak 2-3 aja. Ngantri. Ai, sepatu, sepatu, sepatu. Ai, siapa itu? Siapa itu? Ini tamu baru matanya sipit. Masuk mata ngantuk pengen ngopi. Tetangga dong. Oh, tetangga ya. Balas pantun biasa. Iya. Memang tetangga gua nih keadaannya lagi senewen dong. Oh. Gua tunggu kawan gua. Iya. Belum pada sampai. Si Arjun, si Geprek, kawan gua tuh. Benar. Paling setia sama gua. Iya dia. Si Geprek, lu kenal si Geprek? Iya. Preman dok. Waduh. Di hutan rimba nih. Benar. Gua lagi tungguin dari sore belum pada sampai. Gua sewot aja. Iya. Yang namanya si Arjun. Iya. Tuh si Arjun. Kenapa tuh? Setia. Aduh, benar. Lebih setia lagi si Geprek. Anak buah. Karena merasa gua bantu. Iya. Waktu dia pengen kawin di Kerawang, dibantu. Gua bantu. Iya. Yang namanya gua pimpinan. Iya. Gua. Bang Bose, saya mau kawin. Iya. Perawan. Iya. Gua kasih duit. Waduh. 5 juta. Waduh. Kurang Bang Bose, gua tambahin lagi 10 juta. Waduh, 15 juta. Gua pimpinan. Iya. Jangan sampai malu. Wah. Plek, bawa kemari bini lo, gua pengen kenal. Iya. Dibawa sama gua. Cakep, rambutnya dibiri-biri bonding. Oh, ceplek. Ceplek. Iya. Pakai sepatunya bantopel. Begitu dihadapin sama gua, dibacain. Orang belum ngomong dok dianya. Kayak kalau kayak orang kalau ngomong la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilok. Itu si Keplek tuh. Iya. Yang orang sono Kerawang. Orang Kerawang. Ini kalau gua sampai nih orang gua badik nih bener-bener nih. Nyelotin aja gua. Waduh, pimpinan gede, Jun. Apanya yang gede? Apanya yang gede? Gede bohongnya. Kan gede bohong lu. Sembarangan kata dia gua kawin di Kerawang, dia yang ngawinin dikasih 5 juta. Bah kentut. Lah emang bohong? Bohong. Lah itu tadi barusan dia ngomong. Duh. Bagaimana nggak bohongnya? Orang anak gua sakit aja BAB. Gua datang ke rumah dia cuma diberiin super tetra. Super tetra. Kapan BAB ke super tetra? Iya, super tetra 2 biji 4.000 sama anak gua korengan. Pelit amat pimpinan. Pelit gede bohongnya Demak. Oh, dia gede bohong. Siapa? Hah? Kalau berani masuk. Jangan kurang ajar. Gua lagi emosi nih. Kawan gua belum pada sampai. Iya. Si Arjun, si Geprek. Udah sewot ada. Itu Arjun. Oh, Sukia dong. Mana duduknya bekangkang lagi Sukia. Ntar kalau ada si Geprek, gua kasih si Geprek dia. Duduk belaka itu. Belaka ngomong ngomelin kita matanya meno ke sono aja no. Gitu. Langsung yang ngawasin aja tuh. Weh, lu tutupin. Atau sembako lu kelihatan semua itu. Atau bagaimana lu bagaimana yang di rumah gua itu. Si Kepe juga nih. Bukan begitu Jun. Gua nggak liatin sayang. Gua liatin ngejeblek. Ini pimpinan tinggal pimpinan. Lu kagak berani emang? Lu kagak berani? Oh, yang berani yang belakangan. Wah, yang begini yang bego bener nih. Lu diemin situ dah. Assalamualaikum bang. Salam. rumah gua tanpa permisi. Lu nggak kenal si bos ini? Cendeluk aja tuh. Masuk rumah gua. Kalau ngeliat si Rokia mah udah dipelototin sama Rokia. Gua duduk ngomel-ngomel. Sopan santun ramah tamah kepada gua. Ini rumah gua tahu. Peduli amat gua. Mau rumah lu kek, mau rumah bapak moyang lu kek. Dasar manusia jadi-jadian lu. Aduh. Gua lu bilang manusia jadi-jadian. Dibilang setan nggak mau, manusia jadi-jadian nggak mau lo. Masuk rumah gua tanpa permisi, bangku gua lu dudukin. Lu bilang apa tadi? Manusia jadi-jadian. Itu kan bapak lu. Nggak boleh bikin siang malam, nggak ngurus hari, nggak ngurus malam siang. Bapak lu, mana? Itu. Kenapa bapak? Apa muka udah kangkap bentuk begitu? Gua bilang jangan ngilu-ngilu. Apaan lu? Gua suruh sekolah, gua suruh ngaji. Ngikut ke lenong. Mau sekolah apa gua malam-malam? Gua bangga bego nih. Tolol lu. Mati nggak mau lu. Lah gua lu tolol-tololin. Jangan, nggak boleh. Emang kenapa? Baca istighfar dulu. Istighfar. Muji, si Muji udah mati. Anak, kalau sama duit mah suruh nuntut ilmu yang bener. Tuh, bener orang tua tuh. Suruh sholat, ngaji, ibadah yang benar. Kan semua juga ada waktunya. Lalu jam segini mau sholat apa gua? Ya gua sholat sendirian ke orang PA. Bu, nih bu, jangan seperti dia punya anak mah bu nih. Gua juga gak mau punya bapak kayak lu. Ini bu, akibat bikinnya malam takbiran nih. Orang-orang pada takbir, saya mamanya ungu ungu. Senewan jadinya bu. Najis gua ngeliat muka dia. Lah gua lu najis-najisin. Pagi-pagi kebingungan. Kenapa bingungnya? Kata dia, ini gua ke Lenong berangkat naik apa kata dia. Lah kata gua tenang aja, ada anakmu yang ganteng. Waduh. Bukan begitu. Kalau begitu mah bagus dong. Bela sama orang tua. Nggak usah kebingungan kata gua, berangkat naik apa? Lu anter. Gua anterin sama warga rame-rame pakai kurung bata. Sial bener. Atau orang menganterin orang tua, hormat sama orang tua, sayang sama orang tua, pakai motor, pakai mobil yang mereknya Tesari. Apa Tesari? Terios? Iya Terios. Tesari. Iya lu ngiringin nganterin bapak diiring sama orang dipakai kurung batang bacanya la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai dikober, dipendem. Biarin hidup buat nyusahin dong, buat apa dia? Lah gua nyusahin. Nyusahin. Lu yang nyusahin. Lu suruh sekolah dikasih duit 10.000, habis bangku dilempar-lemparin. Tenang, tenang, dari bu, dari hari ini Lenong, bapak sama anak pada perang. Woi, gua dikasih duit 10.000 cukup absin aja, coba 12.000 sekarang. Diam diomelin mah, tenekuk aja. Mati nggak mau lu. Nih yang begini nih, nyusahin orang doang nih. Dan biar mati nih orang. Nggak, gue mau kalau dia mati nih, Lenong, nggak, jangan dilanjutin, udah. Lalu ngomong-ngomong mulu. Atau terserah gua, mulut-mulut gua. Cih, mau gua ngomong apa kek? Buset lah, anak sama bapak mau kayak gua-guain. Lebaran mau cium tangan mau gua hidup cuma bobo. Gua mah lebaran asal syarat aja. Iya. Lebaran kan buat maaf-maafan ya, gua mah asal syarat aja udah. Oh, bapak, maafin Ajun, bapak. Kadanan lu lebaran cuci kaki gua apa lu? Lu cuci kaki mah. Ya apa salah lu? Lu cuci kaki bapak lu. Lah orang dosanya banyakan dia. Anak Dun. Anak wajar yang namanya cuci kaki orang tua minta hampura. Biarin yang begini besok gua coret dari kakak lu. Waduh. Masa gua mau dicoret dari kakak. Tuh, makanya bu, anak man jangan suruh manja. Tuh begini nyelongcong sama orang tua tuh. Suruh ngaji biar pinter. Pacarnya banyak dong, pacar banyak lu. Arju. P3 di sekolahan. Sekolah pacaran. Gua udah najis mukanya jelek. Bapak lu. Lu ayah najis. Gua yang ketemu setiap hari males gua. Nih, masukin dong. Gara-gara teman masih keplek kata pamannya. Nu kayak pendaringan. Dibacain. Orang sini lihat tuh, cakep-cakep kan orang sini kan? Iya. Engkel. No sekalian no korong boni bangke ketepe bini gua no. Emang bini gua kolong kopek. Mana pakai baju longgar mulu kutak. Ini curiga nih. Curiga. Lah dia tahu. Wah, jangan. Padahal mah iya Jun. Gua marah Jun. Sakit hati. Lu diam. Tunggu di depan. Iya. Jangan kemana-mana. Mau kemana kalau yang belum habis? Iya bener juga. Pinter nih anak. Salam. Bego, golok aja takut, sundul. Si kepe. Masuk. Gua kira siapa lu? Iya kawan abang. Besok-besok lu jangan begitu. Gimana bang? Jangan bikin gua sakit hati. Lah, sakit hatinya gimana bang? Kan gua yang malu sama bini lu. Kerjaan yang bener. Kita aturan kerja-kerja. Iya. Aturan bawa bini. Iya. Tapi lu jangan bawa-bawa bini lu di Sirokia. Lu sih, gua bilang jangan ngilu. Udah gini nih gua temuhan. Atau gua ntar bagaimana berhidang sama bini lu di rumah. Sirokia bang, saya udah 3 bulan kata dia. Kata dia? Iya. Kata si Rokia? Iya. Ayo. Ngono? Tuh, ketawa dia dulu. Emang udah bulan, oi Rokia udah bulan berapa hamilnya? Girang banget ketemu sama lu. Ketemu sama lu girang. Tadi bang, yang saya geli makan dia jam 4 nyampe di mari nih. Pas begitu dangdut istirahat, saya kan pulang loh. Kata dia, kan saya bawa motor FU 4 tak. Iya, 4 tak tuh. 4 tak. 4 tak. Kata dia begitu saya nyebrang jembatan, hai cowokku datang, kata dia. Seolah-olah kata gue dia mau jemput dia. Kata dia mau jemput lo. Lalu bawa aja udah. Saya mau bawa tadinya bang sama yang motor FU 4 tak. Nah sekarang begini. Lo tahu di hutan rimba itu sampai hutan Garut, sampai kita nyebrang lagi ke Majalengka. Nah, perbuatan rampok, begal, perkosa, perbuatan kita. Abang kan tahu berapa banyak korban kita yang kita perkosa berikut si rupiah. Tapi dia nggak ambil nggak. Dia makan obat bius. Sekarang kita uang udah ada buat makan kita. Nah, kita naik ke darat. Maksud abang? Ke kota, kita cari duit. Oh. Tepat sasaran abang malam ini. Arjun datang ke rumah tangga saya. Hanya keluarnya duit. Uang yang dia bicarakan masalahnya dia belum megang duit. Saya bilang, John, gua bisa cari duit berdua tanpa Bang Bose. Tapi apa kata Bang Bose? Makanya saya ajak kemari. Abang kebenaran ngajak cari duit. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang kita berangkat, John. Ini hari kita berangkat. Ayo. Cari duit. Ayo. Ayo. Baik, saya iring saya punya anak buah berangkat ke kota untuk mencari.